Читаю тексты Перти Virtarante. Niityt kudan puimii pyhä päivän muardat. Meil ende ku eleti da vieruiti Jumalat, meil hod церкават ei onu, čason oli. Vieruitijat käviti časovnai, a kuga церкав oli, käviti церковai. Šit oli yks keuh elei. Heil oli tütar. Meil lähtmodai pideti hobilaiset bruslietat kädas praznikoiden. Iže ime ostada voidu ei neitšile. Nedalil muardat puimida deudu onu ei, kävi omile ruaduille, davie viereihille ruaduille kävi denget suomas. Šit pyhän päivän hondaksen Emile sanu. Mama, lähtö minä hot mustuit kogomai. Mustuit oli sen kesän ylän äi. Puimen mustuit da kuivadan kui grivinik funtas antau da 11 kopeikat. Skopin denget ostam bruslitam. Emme helle sanu, oi tytär, älä lähti. Ikässäi pyhän päivän muardat emme poimidu, sorun olimme kyleiset. No tytär ei kuultanut. Hondaksel aikaisti nous, časut viis. Ot burakoižen i läht mustuit poimimai mečiai. Mets oli heis ei loitun. Mäni poim puolam burakost. Nosiga hälle hypni pitkätju kädei oikedai. Ympäri kädes käärisui. Hän hämmästyi ylen äijäl. Opi käät trässida. Trässi, niin kui ei voinut pakotada. Kaiken dorgan itkunke juoks kodi. Pihaldio emät rinku. Oi mama, pitkätju tartai kädei. Emä hypni vastai, emä tosi hämmästyi. Minä sille sanoin, što elämäni pyhän päivän muardai, kun myö olemme Jumalan vieruitsijat. Katso, mil sille nykyte tuli. Emme сейчас tuli kodi, ot lämmät viet, 3 kierrat luki malitvon, во имя Отца, Сына и Святаго Духа. Аминь. И šida viet kuadoi kädei. I pitkätju pakui kädespie järej.